Hello and welcome to Hornbill TV. I'm Amla and you're watching English News Bulletin. Our CM Rio is paying tribute to the civilians who were murdered on December 4. Let's have a look. Lagaise, lagaise, connect lagaise. Lagaise. Mamaise. Connect hol. Phone number ko na. Mamaise. হৈ গ'ল দাদা আমাৰ। এটা হৈ গ'ল, পাইছে নে বাৰু? Kena, kali ama khan rati tok meeting kuri kena, kali to etu federal lobole ase, mura khan nimite. Etu para kali to activities sob suspend kuribo lage koi kena order olai dise. Aji everybody is having this meditation and funeral service together. Sob prarthana kuri ase. You are not alone. We are all together. Army para aro high level para tai khan bi etu investigation shuru hoise. Aro etu khali koa nohoi, TV news te sob koi kena likhi kena jai ase. This will not be taken as SPA. Etu action lobo because etu kon army khan etu kam kurise, etu rukhi kena question kura nai, aru suspect ekta bi nai, kintu aha dikhi kena ene guli mari dise no. Aru maria piche te ki ki kam kurise apna khan koa, etu khan tu huni kena mon tu bishi, bishi jolai. Etu para yate 3 Corps, Matthew, General Matthew tu Dimapur thaka tu, "Sir, apni jai kena public ke kobi, army khan laga case kurile bi action na loi, etu sob hisab kuri diye. Enaka nahobo, etu koi dibi. Thik inquiry kuri kena punishment dibo." Etu la kotha ami apna khan ke koi ase. Yate apna khan ki memorandum dibo, konoba power to state para ama khan decision lobo pare, konoba to Delhi para lobo. Hoile bi, ki ki hoile bi, ENPO, KU, aru ama khan, KSU, KNSK, aru ENSF, apna khan kiman organize, aru etu burial arrangement nimite ami olop poisa rakhi kena DC hat te rakhibo, apna khan loi kena mon dukh ki ki thakile bi Isor ke di dibi, tai khan bhal para rakhi dibi. Aro state government para etu ex gratia ama khan ekjon ekjon ke 5 lakhs etu tu di dibo. Aro Amit Shah logote koa time te tai khan, ama khan niyam ekta ase, etu bishi dibo nwaribo, kintu etu bishi komti na nohoi, etu action opor te ase, etu action thik lobi, etu koise. To tai bi koise, etu Government of India para 11 lakhs dibo, aro government job ekta ekta family te dibo koi kena koise. Etu family nimite enaka kura tu your KU and your administration, DC, etu khan aro elected khan milai kena family ke diktar naki kena paper ki kuribo lage, qualification ki ase, etu kuri kena mortal remains tu Isor bana jaga te dibo lage, aro milai kena hodai tai khan laga sacrifice kura tu Naga manu peace lage, Naga manu milai kena shanti lage. Etu bhabi kena Isor ama khan ke aro family ke morom rakhibo aro milai kena bhal aro kam kuri kena Nagaland tu peaceful state. Noksa ka dalan. কিমান দিব? 11 লাখ দিব। Numan pai, numan Konyak pangjam, sappu ma um nangja, yak pa hukpu ma, numan jinu um nangja. Li bala li dige, ma bala ma dige, ayan lane. Numan cha cha jina, mangang tam ma, kawang de yopa, ake chingnu ya o se, ado ngau. Noksa ka dalan de, chingsau ka dalan de, ado ngau, chaina tamnang. Khan bishi koile bi, ama khan upor de Isor ase, etu karne tai logote sob ama khan etu situation tu dibo de kona, etu last etu janai di ase. Moi Bible ekta puribo, tai khan bosti loi jabole la journey, etu bi unfinished task, aro lamba jabole ase, etu ke bi Isor apni lead kuri dibo de kona, etu duita loi point loi kena ama prarthana kuribo. Etu karne moi etia Bible ekta puri ase. Second, eyes. At the last trumpet, for the trumpet will sound, the dead will raise imperishable, and we will be changed. Au pa nukmat pukie, nyawang wing lakai, nyawang wing wande, kemba nyawang wing wande. Nukmat pukie, teman moilan chaile lak, yang ai yeli bu kie teman chaile ye, pilang bu ma teman haulak. Hado ating lak pu ngau nang. Eke logo apuni ami khan eko logo prarthana kurna etu kam tu sis kuribo. Yoba. Acha uba kawang. Padok bongdang. Ayen hiang na semayam padok kuang nang. Oh, ba Jisu ado matini. Mulia ke Naga kadalan. Tuma sapi yompu. Awi tau buma. Alang ni yalai buma. Nang yuhuba. Uba do hayam na. Nang kadalan kadung yuma digi. Ni digi. Iya pui kawang. Wangtang anching ma toloi mai. Imam ye ha. Imam ye ha. Ang sida do. Funeral service chingau ba. Nang kadalan paye. Chief Minister ye ha. Government kadalan. Konyak leaders lan. Eyes. At the last trumpet, for the trumpet will sound, the dead will raise imperishable, and we will be changed. Au pa nukmat pukie, nyawang wing lakai, nyawang wing wande, kemba nyawang wing wande. Nukmat pukie, teman moilan chaile lak, yang ai yeli bu kie teman chaile ye, pilang bu ma teman haulak. Hado ating lak pu ngau nang. Eke logo apuni ami khan eko logo prarthana kurna etu kam tu sis kuribo. Yoba. Acha uba kawang. Padok bongdang. Ayen hiang na semayam padok kuang nang. Oh, ba Jisu ado matini. Mulia ke Naga kadalan. Tuma sapi yompu. Awi tau buma. Alang ni yalai buma. Nang yuhuba. Uba do hayam na. Nang kadalan kadung yuma digi. Ni digi. Iya pui kawang. Wangtang anching ma toloi mai. Imam ye ha. Imam ye ha. Ang sida do. Funeral service chingau ba. Nang kadalan paye.